Pemenangan wan Hukum pasangan calon wali kota, wakil wali kota Banjarmasin Hajah Ananda Mustafa Zakir akan terus melakukan persiapan setelah melakukan gugatan Mahkamah Konstitusi. Dalam surat permohonan nang dilayangkan ke MK, pasangan calon Ananda Mu pun telah memberikan kuasa kepada Bambang Wijoyanto dan kawan-kawan. Tim Pemenangan wan Hukum pasangan calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin Hajah Ananda Mustafa Zakir akan terus melakukan persiapan setelah melakukan gugatan Mahkamah Konstitusi. Bahkan paslon dengan nomor urut 4 ini menggandeng sejumlah pengacara kondang di tanah air. Salah satunya mantan Wakil Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi, Bambang Wijoyanto. Dalam surat permohonan nang dilayangkan ke MK, paslon Ananda Mu pun telah memberikan kuasa kepada Bambang Wijoyanto wan kawan-kawan. Ketua Tim Pemenangan Ananda Mu, Hendra, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Senin 28 Desember 2020 memadahakan, walaupun Bawaslu menolak gugatan yang telah diajukan, namun tim pemenangan tetap kada menyerah untuk mencari keadilan. Bahkan akan terus berusaha hingga titik terakhir atau sampai MK menyatakan ingkrah atau sudah kada bisa lagi. Maka barulah berakhir perjuangan tim pemenangan. Hendra menegaskan, sementara ini tim kuasa hukum bersama tim pemenangan masih menyusun dan merapikan segala sesuatunya yang diperlukan di MK. Apa saja, Pak, yang disiapkan ke MK ini tuh? Ya, itu teknisnya nanti tim hukum sih sebenarnya yang tahu. Yang jelas bukti-bukti itu masih banyak gitu ya, masih ada yang dikumpulkan. Kemudian itu bisa menjadi bahan yang paling tidak nanti menyuarakan yang benar lah untuk penyelenggaraan pemilu gitu. Baik secara administratif ya maupun juga. Seberapa Ada perbaikan, optimis? Bang, di momen ini kan ada perbaikan di MK katanya. Ada Kenapa? yang baru, bukti-bukti baru kayak Oh ya, hal itu kan anu ya, kita sudah bicara tim hukum, jadi silahkan nanti kalau mau teknis itu bisa menemui tim hukum. Tapi untuk sementara kita tetap ongoing gitu ya, ada yang memang harus dikerjakan tetap kita kerjakan, bukti-bukti yang harus dikumpulkan ataupun juga tambahan itu juga tetap kita lakukan. Optimis ya ini? Kalau optimis-optimis itu sebenarnya kita ya sebagai muslim itu pasti optimis terus gitu ya, apa yang harus dilakukan. Nah begitu, jadi kita usahakan dulu sampai titik penghabisan, baru kemudian ya kita dinyatakan secara hukum kita gagal, ya baru kita gagal. Sementara ada ruang untuk MK karena adalah upaya konstitusi, maka itu tetap kita perjuangkan begitu. Pak Hendra sebagai ketua tim pemenangan akan ke sana juga, Pak, mengikuti ini, Pak? Ya, sementara ini ditangani oleh tim hukum gitu. Jadi kita serahkan kepada tim hukum yang dengan kuasa hukumnya, kita di tim pemenangan standby di daerah gitu. Sementara itu, pada rapat pleno rekapitulasi perhitungan wan penetapan oleh KPU Banjarmasin di Hotel Ratan Inn Banjarmasin, Selasa 15 Desember 2020, saksi dari tim Ananda Mu menolak hasil rapat pleno wan penetapan. Penolakan yang dilakukan dengan menolak menandatangani berita acara hasil rapat pleno wan mengisi formulir kejadian khusus atas keberatannya. Untuk diketahui, suara terbanyak diraih pasangan calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin nomor urut 2, Ibnu Sina Arifin Nur, sebanyak 90.980 suara. Sedangkan pasangan calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin nomor urut 4, Hajah Ananda Mustafa Zakir, meraih terbanyak kedua dengan 74.154 suara.